Ashafasha dukure Nyarengwe, ngiryo ririko rirarebareba, nayo ngiri kirakanda ibijojo bijigo bizigita umusozi aho yiriwe, nta rungu, nta maganya, nta gahinda. Mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Bizuka n'ibihogo bihoza abana, mbikukura nama ndi umwungere w'amagara, nsangiye umurimo na muganga, akura inyongo nkakura kwashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'Ubushikiranganji bw'Uburimyi, Ubworozi n'Ibidukikije, mukagishikirizwa na Televiziyo y'u Burundi. Turime, tworore kijambere. Tubungabunga ibidukikije. Zitera imbere tuguhanze amaso, imisoro, inkumi, abana n'abakuze, abatama bose n'abatamakazi, Leta y'u Burundi mu gushigikira iterambere ry'umwenegihugu yarashimikiye ku gisata c'ubworozi bw'ibitungwa bito bito, aho yashizeho intumbero y'uko Abarundi bose botunga inkwavu mu mihana yabo. Umwunganizi w'umushikiranganji w'Uburimyi, Ubworozi n'Ibidukikije arerekana akamaro iyo ntumbero ya leta ifitiye Abarundi. Leta y'Uburundi yarafashe ingingo y'uko umuha n'imiburiburi, ndetse noneho leta yasaba yuko umuntu wese yokorora inkwavu zitanu. Ivyo rero ni intumbero ya leta. Leta imaze gutanga intumbero, twe tuca tuja ku kivi. Ico rero turiko turakora nuko bwa mbere no guhimiriza, kubana duhimiriza kugira ngo abenegihugu batahure uwo mugambi, bawushire mu ngiro, bawuhurumbire, kuko ufitiye akamaro kanini Abarundi, kuko kubona leta yariyumviriye kiriya gitungwa c'urukwavu nuko igitungwa c'urukwavu ni igitungwa gitoyi coroshe kumbure gushikira, kiroroshe kugura ama, kandi ni igitungwa coroshe no gutunga, kiroroshe kugaburira, gitwara gifungura ibintu bike. Rero nico gituma leta yagiye yaciyumviriye. Hanyuma kandi kimaze kuba corowe kirafise akamaro kanini cane mu muryango. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ntahengeshanya guhimiriza Abarundi bose, uhereye ku ndongozi, kwijukira kworora igitungwa c'urukwavu. None ako kamo koba kariko kakigwa gute n'Abarundi, uhereye ku ndongozi? Kuva aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi ateye akamo yuko urukwavu rwoba igitungwa fatirwako, hamwe umuhana wose uba ufise n'imiburiburi inkwavu zitanu, aha mu ntara ya Gitega byaritabiriwe cyane. Ubu rero tubabwira yuko indongozi zose kuva mu ntara gushika mu makomine bihaye ihangiro yuko bonyene bobanza kubikora, hanyuma umwene gihugu muto muto akaboneraho akarorero. Jewe nkabe na mbere ho nsanzwe nkunda ibintu byo korora, cane cane udukoko duto duto, kuko ari natwo dukunda kubona yuko nka twebwe dusanzwe dufise aka kazi ka misi yose gasaba yuko twama turi ku kazi ka misi yose k'igihugu. N'ibitungwa bito bito vyotworohera korora, kuko murabona ko nk'inka zisaba umwanya muniniya n'uburyo. Umuntu rero ari ku kazi nk'aka, korora udukoko duto duto nka mwene utu biratworohera cane. Ndabikunda, nabitanguye ngaha nk'umuntu yovuga ari karafyina. Natanguye kuzana inkwavu zishika kuri zitanu. Natanguranye kajya gapati kari hajya hirya, mwabonye aka gapati kari ngaha gatoya, hama mbona ziragwiriye, zigwiriye ntangura kuza ndubaka kamwe kamwe, bubiri bubiri, nshirako kuko zariko ziragwira, ziratinda zimbana nyinshi, mbona yuko umenga no kwagura. Ngabo nk'ubu muri izo zitanu ndibaza yuko mfashe nk'ibiharuro ziramaze kunguka, ziramaze kujya nko ku 300. Ndabye zose izo nagenda hereza abantu, abagenzi banje, nagenda hari umwe canke zibiri kugira ngo bagende korora, niza bamwe bamwe bashoboye kuza ngaha nkabaha bakamu udufaranga kugira ngo nshobore kuronka ako gaturuto kugira ngo nameliyore ubwo bwatsi bwazo. Mparuye inka zose zirashika nko ku 302 canke 5. Byanatumye n'abapolisi dukorana ngaha abaraza ngaha bakaraba ukuntu biriko birakorwa. Murabona ko hariho nk'abo usanga bariko barakwiza imyaka yo gukukuruka, bagenda babitwaye, bakabona ko bibashitse muhira iwabo bazobikora. Kandi mwabonye ko bitwara uburyo bukeya, si ibintu bitwara amafaranga menshi. Si izi nkwavu, si ibintu bisaba ibintu byo tuzifungurira byinshi cyane. Ni ivyatsi bisanzwe n'ibyo dushobora guhura bisanzwe kugira ngo twaméliore ubuzima bwazo. Nayo mu bisanzwe zirya ibintu bisanzwe, zifungura ibintu bisanzwe. Rero nk'umupolisi mutoya, umupolisi nawe ataba afise uburyo buniniya bwinshi, arashobora kubikora kandi akibeshaho, akaronka udufaranga dukeya two gusahiriza mu buzima bwiwe. Jewe maze kumva kamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi co korora inkwavu, ndetse ikaba n'umushinge w'iterambere ku benegihugu bacu, jewe narondeye ingene nshobora kuronka inkwavu zo gutunga kugira ndabigire nk'umugambi. Nabishizemwo inguvu zose nshoboye kugira ngo nshobore kwitaba akamo kanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu. Mu buruhuko bw'abashingamateka, jewe narashoboye kugira descente ngendera abenegihugu, cane cane abahuza batowe 15 ku mutumba. Maze kubona ko ibyo bariko barakora bikora inka mu bijanye n'ubutungane ku mutumba, nasanze iyo umugabo aca imanza, iyo atagira akantu inyuma y'ikigo canke munsi y'ikigo atunze kamufasha, ashobora no guhengama kubera ubukene. Ntushobora guca urubanza kubera ubwowe, ntibikunda, kuko iyo waraye inzara ukaja gutunganiriza abantu, haradukamwo akantu kavuga baguhaye amahera, bigatuma bihongama. Jewe rero nca ndababwira nti umugabo nico afise, umugabo ategezwa kuba yifashe mu rugo rwiwe. Nca ndabemerera abo bose inkwavu 10 10 ku mutumba, kugira ngo inyuma yo guca imanza bagaruke nabo biteze imbere, kandi bagaruke ntibanagugwe, ntibaba abagabo bo baba abagabo b'ijunja n'ijambo, bashobora gushitsa ibyifuzo canye n'icubahiro. Jewe rero muri komine Muramvya mvukamwo, ndetse gusansibiriza abo 15 ncama nibo citegererezo. Navuze nti reka babicirori c'abenegihugu basanzwe bofasha, babone ko batunze kandi batunganiwe. À base y'ivyo canemera kubaho umutahe w'inkwavu 10 10 ku mutumba uwo ari wo wose. Umwera uva ibukuru ugakwira hose. Abenegihugu bato bato bo mu ntara zitandukanye z'igihugu nabo nyene ntibasigaye inyuma mu gushira mu ngiro iyi ntumbero yo korora urukwavu. Twe kugira dutangure umugambi wo korora zino nkwavu, jewe nitabiriye ku biganiro vy'umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, agoma ariko arasemera ati umwenegihugu wese agire omwe umugambi ariko ararikana, ariko arakora, ati mutibagenda urukwavu muhira. Jewe rero naciye ndabifata nka nkama, mfatiye ku cyumviro cyanye n'icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, ca nditabira uwo mugambi wo kurondera nanje izo nkwavu. Naciye ndondera inkwavu z'ubwoko. Iyo zigwaye, jewe kenshi ndegera aba vétérinaire, barampa impanuro zimwe zimwe, bakambwira bati aha tubikora uku nuku nuku. Ariko mu gihe ntafise uburyo buri hafi bwiramvuye, turafise ukuntu tuzivura dukoresheje ikirundi c'iwacu. Ubworozi mu bisanzwe kera narabwiyumvira kubukora nk'isanzwe ndi umunyeshuri mu mashuri yisumbuye, ariko mugabo kenshi na kenshi niga ku ishuri y'uburaro, byarangora gukurikirana. Ariko rero mu nyuma cyane ndakurikirana ivyigwa muri kaminuza, narabona ko ahanini batwerekana filime z'ubworozi n'ukuntu borora bakoresheje utuzu tugerekeranye tw'inkwavu. Umugambi ndawugumana muri jewe. Hanyuma ncanira ndagira ko ndatangura ndorora inkwavu. Noba naziguze ubwa mbere, ndaratangura ndagura zine zicanze, urufizi rumwe n'ishashi zitatu, izo zirajaho. Mu nyuma ndaronka izindi mfizi zibiri, ndazorora, zaciye zishobora kuvyara inkwavu zigera kuri 24. Nk'uko umuntu aba yabuguze ayo mafaranga, nabwo burazana amafaranga kandi menshi, kandi atari mu gihe kininiya cane, ko bibaye vyiza rukivyaye bumaze gukura. Dufate hamwe bibaye ngombwa umuntu akanyarusa kurushira ku rufizi, rusha rugira ntiruvyara n'ingoga, uca usanga amahera yavuye muri bwa bwana umuntu agurishije n'amahera yaza nayo nyene umuntu yaza yafashe. Amase y'ubworozi bw'inkwavu. Usanga nyene nayo nyene arafasha cane. Hanyuma icyongeye naco, akanyama k'agakwavu kweri ni sawa. Kandi vyongeye biraboneka yuko mu bushakashatsi baratubwira yuko atangaruka mbi z'inyama z'inkwavu, wo dufate ibintu vya gute canke izindi ngwara. Igituma nabonye nashisemwo korora inkwavu, kuko narabonye zirunguka cane n'ingoga, kuko uyiguze yima n'ingoga kandi wakora n'ingoga, usanga urakikeneye ko hakiri kare. Ubukwavu kubworora nta mutayi muremure busaba, kuko uguze nka kamwe kashobora gushaka kuvyara 10, kavyaye 10 urumva ko buba bumaze kugwira. Kuko kandi no mu kubugabura ntibugoye cane. Ugiye nka hamwe mu kayira, akaganda gato ugashiraho mu gatondo, saa sita ugarutse ugashira akandi kagandaho, no ku mugoroba urumva yuko atabisabwa cane. Mu gushaka naho kuvyibura, urumva ko urenza ko n'akatoroto. Intango nageze kugira ese kuva nkitangura akazi 2006, ngura urukwavu rumwe n'urupfizi rumwe, ndabitunga, ruca ruvyara 10. Casanga ruvyaye ibipfizi gusa, nta gashashi na kamwe karimwo. Haca haza abantu mu mashirahamwe bakora mu ma ONG ngaha muri HCR, urukwavu rumwe bampa 9900, ndabudandaza. Mwumva ko umunsi naciye mbona yuko umengo harimwo akarusho gutunga igitungwa c'inka ciki, mbwa utunza ko urumva yuko kanyaruka no kwikenurako. Muri uwo munsi ayo mahera bampereyamwo naciye mbona ko ari menshi, nico gituma naciye mvuga ati nzoguma mbandanya gushika. Shaho nabikuye kugira ngo norore igitungwa c'urukwavu, nari mfise agatelefone gakuze nyene karya ka WhatsApp, cenja kuri Facebook, mbona umugore wo mu ntara ya Ngozi yoroye igitungwa c'urukwavu. Nce mbona inyigisho ziwe ukuntu azitanga n'ukuntu urukwavu rwamuhaye ubuzima mu gihe yari yarose ici yari yarize, aca abiga ariyumvira ikintu co yokora arakibura. Amaze kukibura, aca yiyumvira icigwa co korora urukwavu. Aca ati rero gushika iyi saha urukwavu rwarampaye ibintu vyinshi, ubu usinkira umushomeri, rumpa kira kintu cose co nipfuje ndakironka. Maze kubona ukuntu yazubakiye, nagombye kwisunga kurya irya nyubako yo yubatse yo nabonye kuri Facebook. Hanyuma ce ndagerageza, mugasi kuvuga ngo narabishoboye, ce mvuga ati najeho kubw'ukuntu mbona yuko inyigisho nsomye kuri Facebook mbonye yuko zimpaye icigwa, ndabona yuko mu gitungwa canje nohera gutunga jewe ubwa mbere nohera ku kintu gitoyi citwa urukwavu. Nahereye ku rukwavu rumwe, ndarondera agapfizi, ndondera agapfizi, bumaze kuvyara kabiri, kandi ubwo zavyaye naradandaje. Icatumye nyene ngira nte ndabudandaza, nabonye yuko ata nyubako nshoboye kugira nte kuguma mbandanya nubaka. Inkwavu novuga nti ni COOPEC y'abanyagihugu, niko nokivuga. Kubera iki ari COOPEC y'abanyagihugu? Ni ikintu ni igitungwa coroshe kwikorako. Ubwa mbere kigwira n'ingoga, hanyuma kiroroshe kwikorako, nta nama y'umuryango ibanza kuba, nturinda kwiyumvira uti mbega kirya gitungwa canje ndagikubita hasi, ubanza kwiyumvira hirya no hino. Urumva ugize ico kibazo, ugira ineza, uronka umushitsi, biroroshe kuyikora kw'iyo nkwavu. Hanyuma kandi ikindi naco, uyisasiriye neza, ukagira umwete wo kuyisasirira, iragwiza amase rwose kandi amera y'ingirakamaro, kandi ukabona yuko aho uyashize wimbuye. Ku bantu baba bibaza ko urukwavu rugoye gutunga bafatiye mu buryo bwo kurugaburira no kurwubakira, umuyobozi w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije mu ntara ya Gitega arabaremesha. Urukwavu ni igitungwa coroshe gutunga cyane gusumba ibindi bitungwa byose, kuko aho tugendera hose tugendera ku ngaburo z'inkwavu. Murabona bijya vyatsi bibiri mu ndimo, bijya n'ingaburo z'inkwavu. Murabona amashu, murabona bijya bisigarira tuba twimbuye ku biterwa, ibiyobayoba, murabona amakaroti, bijya bivuye ku makaroti, imibuto y'ibijumpu, bijya byose ni ingaburo z'inkwavu. Urumva aho duca hose duca ku ngaburo z'inkwavu. Nico gituma igitungwa cy'inkwavu ari igitungwa coroshe cyane gutunga. Inkwavu ntizigoye, barashobora kwiyubakira bakoresheje na bijya biti bisanzwe, uduti ukaduterateranya. Mbere urukwavu naho worushira ahantu hasi ukahakubura neza, ariko ugaca ushiramo ka gasanduku ruzovyariramwo, urashobora kumererwa neza, kuko kenshi hajya bavuga ngo rurimba inzu, rwimba rugiye kuruhirondera aho ruzovyarira. Aho woba warushize, naho woshira utubaho hasi cyangwa utundi tuntu hasi ukadusasa neza, rurashobora kuhaba neza, ugasanga nta ngorane na rumwe rugize. Mu bitungwa burya binyaruka kurondoka, urukwavu ruri mu bitungwa vya mbere. Iyo gwimye ruvyara inyuma y'ukwezi kumwe, kandi rurashobora kuvyara inkwavu ziri hagati y'7 n'inkwavu 8. Urumva urukwavu rumwe rushobora kugura 15,000, inyuma y'ukwezi rukaba ruvyaye ubukwavu 8, urumva ko ari amahera menshi. Ucuraba rero n'ivyo uba wakoresheje mu kurugaburira, ugaca usanga inyungu ni nini cyane gusumba. Ifumbire ivuye mu nkwavu ari ifumbire imera cyane gose, kandi utu dukoko duto duto, kubera ivyo tuba twariye tuca tubihekenya cyane, uca usanga ifumbire yacu imera gusumba. Mu kugira igwire naho, murabona yuko aha ziriko zirarira hariho ivyo zirya, bimwe bigahungurukira hasi, utundi duhenene tugahunguruka. Abene igihugu ca tubahamagara kwimba inyabarega ku munsi bijya ukuyeho utuya duhenehene, bijya vyatsi biba vyavuye, ugaca ushira mu nyabarega. Hariho mbere n'ifumbire iva mu nkwavu nyene, ariyo amaganga yazo. Nayo iyo wagize inyabarega, kugira ya mase yawe amere neza cyane, uca uhitana ya maganga ukazora kumemerako. Muri ico gihe ya mase aca yihuta kubongera, ni ukuvuga inyuma y'indwi 2, 3 urashobora kuyateza ari amase meza cyane kandi amera. Ifumbire y'inkwavu tuyisangamo bya byunyunyu bita magnesium, potassium, biri ku rugero runini cyane. Turayisangamo n'icyunyunyu cya azote. Rero ivyo vyunyunyu mu gihe biri mu mwavu bituma vya bintu byose vyamira mu kuzimu, ibitunguru, amakaroti, imyumbati cyangwa ibitoki byose tubitabije ibitoki, urashobora kuronka igitoki kinini cyane, igitunguru kiravyimba. Twobahamagarira kandi nuko nabajya bafise n'ibindi bitungwa, burya n'umwavu mwiza wo kutabira intuze ya burya bwatsi bugaburirwa ibitungwa. Rero iyi fumbire iva mu nkwavu tuciye tuyifatanya n'aya mantuze yayo, amaganga yayo. Benshi baratubaza ati: "None amaganga tuzoyashora hehe, tuzogira iki?" Ahubwo sayo gushora, ahubwo nayo azodufasha kongereza umwimbu, kubona ababwiye yuko amaganga y'urukwavu ari mu zangaburo zikomeye twahora duhiga, wa mwavu bita NPK umwe duhora dushira ku biraya, umwe uhora utuma ibitunguru bivyimba, tuwusanga muri ayo maganga y'inkwavu. Mu ntumbero yo guteza imbere ubworozi bw'inkwavu, hari amashirahamwe yamaze gufata iya mbere mu kugwiza imbuto z'inkwavu ziri mu bwoko bwimbuka, nk'uko tubibwirwa n'umuyobozi mukuru w'ikigo Rabbit Vision Burundi, umwe mu rwaruka rwashigikiwe n'umugambi w'igihugu PAEEJ. Uwo mugambi wo guteza imbere ubworozi bw'inkwavu twabitanguye, dutanguje ubworozi bw'inkwavu z'ikirundi, aho twabikorera ku mutumba nasanzwe mvuka ko muri komine ya Gihogazi, aho twakorana n'urwaruka rutashoboye kumara amashuri mu guhera ku bworozi bw'inkwavu bw'ikirundi. Akaba ariho naciye mbonera ko ubworozi bw'inkwavu bunguka n'ingoga kandi bugatera imbere n'ingoga. Akaba ari naho naciye mpindura, ngaca ntangura ubworozi bw'ikizungu. Ubworozi bw'ikizungu na cane cane dushimikiye ko ku nkwavu zoshobora kuduha amaganga, zikaduha amahenehene, kuko twasanze ari ibintu bikomeye cyane mu guteza imbere uburimyi. Aho twaciye twijukira rero kubaka impongore za kijambere. Ubwoko dufise ngaho iwacu, turafise cyane cyane uru rukwavu mubona, ni urukwavu rwo mu bwoko bwa California. Nk'uko murubona, ni urukwavu rufise amatwi yirabura, no ku munwa hirabura, no ku nzenga hirabura. Urukwavu tugwita mu gifaransa Californie White. Ugaca tugira n'urukwavu rwa Fauve de Bourgogne. Aha mu Kirundi, mu gihugu iwacu, abarundi bato, abanyagihugu bato bato bakunze kugwita urukwavu rwa mugina. Turafise n'ubundi bwoko bw'urukwavu rwa Nouvelle Zelande. Haruhande y'izo nkwavu rero dufise, turafise n'ubwoko bwa Papillon d'Angora turiko turagerageza kugwiza. Turacafise inkwavu nkeyi kubwo bwoko bwa Papillon d'Angora tuvuze. Nubwo bwoko rero dufise ngaho iwacu mwa kino kigo. Ico tubushima ubu bwoko dufise, icya mbere cose n'ubwoko bugwira n'ingoga, buragwira n'ingoga, ko buvyara ubwo zivyara inkwavu nyinshi, kuko urukwavu ruvyaye nkeyi rurashobora kuvyara imiswi 8, aho izindi nkwavu z'ikirundi canke zidafise amaraso meza zishobora kuvyara udukwavu dutatu, tune, dutanu. Hanyuma ikindi nuko izi nkwavu ziduga n'ingoga, ziragwiza ibiro. Hari izishobora gushikana ibiro 4, ibiro 4.5, ibiro 5, ariko izi nkwavu zindi usanga ziriko zirababa mu kiro 1.5. Ugwinanase cane uca rushikana ibiro 2 gusa, ariko izi zindi nkwavu zozo zirarondoka cane, zikongera zikaduza ibiro n'ingoga cane, kandi ni inkwavu zoroshe gutunga kuko. Ntizigorana cyane. Aratubwira kandi uburyo bariko barakoresha mu kugwiza imivyaro y'ico gitungwa. Dufise uburyo bubiri bwo gutanga inkwavu. Hari inkwavu dutanga tubicishije mu mashyirahamwe y'ugwaruka, nk'amakoperative bari ku mitumba, canke abandi borozi bifuza korora inkwavu mugabo bato bato badashoboye kuronka uburyo bwo kuzorora. Gusa dukoresha uburyo twise mu Gifaransa système de nettoyage, ni ukuvuga kubabitsa, hama bakagenda bakazitunga, hama zikarondoka, bakadusubiza imbuto tuba twavuganye. Hanyuma kuzo zindi baba basigaranye tugashobora kubagurira kugira ngo nabo bashobore gutera imbere. Nubwo buryo bwa mbere dukoresha. Ubundi buryo bwa kabiri dukoresha ni uburyo bwo gushobora kuzidandaza mu mashyirahamwe y'amakoperative afise amafaranga, canke abandi borozi bafise uburyo bwo gushobora kuzigurira. Dusanzwe turabahinga mwa kino kigo, turabanza tugategura abo borozi, tukabigisha ukuntu bashobora kubaka uburaro bwa kijambere ku babishoboye. Abadashoboye kubaka uburaro bwa kijambere, tukabigisha, tukabereka ukuntu bashobora kubaka utuzu tubayabaye dufatiye ku mikoro yabo, tukabigisha ukuntu zizogaburirwa, tukabigisha ukuntu zigwaye bashobora bonyene kuzivurira, kuko guhamagara umuganga aza kuvura urukwavu rumwe biragoye. Tukabereka, tukabigisha ukuntu baba barafasha inkwavu zabo zagwaye, tukabigisha kandi n'ukuntu bashobora kuzifata neza, bakamenya ko zarinze, bakamenya ko hageze ko zivyara. Ibyo byose turabibigisha kugira ngo izo nkwavu tubahaye, baba baguze canke abo tubikije, bamenye ukuntu baza kuvyifatamwo bamaze kuzishikana muhiri wabo. None mu ntumbero yo guteza imbere ubworozi tudasize inyuma ubworozi bw'inkwavu, umwunganizi w'umushikiranganji w'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije ahamagarira iki Abarundi? Nagomba mpamagarire abariko baratwumviriza yuko bumviriza kino kiganiro ko boshinga ibigo mu ntara baherereyemwo, mu makomine baherereyemwo, ibigo bashaka vyo kugwiza ibitungwa vyose, tukaronka ikigo kigwiza ibitungwa vy'inkwavu mu makomine yose, tukaronka ibigo bigwiza ingurube, impene, intama, inka mu makomine yose, ku buryo umwenegihugu akeneye ndashaka igitungwa gishasha c'amaraso mashasha aronka agitora vyoroshe. Nk'ubu mushikiranganji turiko turakora ibishoboka vyose kugira ngo ivyo bitungwa bishasha vyinjire, amaraso mashasha yinjire mu gihugu bihereye mu kigo kijeje kubigwiza. Muga hejuru ya kirya kigo harakeneye ibindi bigo bica bisahiriza IZABU kugira bigwizwe mu makomine yose y'igihugu canke mu ntara z'igihugu, kugira ngo umwenegihugu abishatse abitore hagufi. Umugabo rero abikora utwabo barakenewe kugira ngo basahirize leta. Turi kumwe twese birashoboka ko duteza imbere ubworozi mu gihugu cacu, gutyo umunwa wose ukaronka akanyama ufungura n'umufuko wose ukaronka amafaranga. Ashafasha dukure Nyarenga, ngiryo ririko rirarebareba, nayo ngiyi ikirakanda. Iyo jojo bijigo bijigita umusozi, aho yiriwe nta rungu, nta maganya, nta gahinda. Mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. N'ibihogo bihoza abana ndikugura nama. Ndi umwungere w'amagara nsangiye umurimo na muganga avura inyonko nkavura kwashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na Televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije.